Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailingay di tinagan a Waldo, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Lakaya kon ita, ngem sa diwa pailang itilagip ko ti pasamak iti biyag ko, anang ibati kanyak iti nabalitukan nga adal. Jak inaram tinagbalin nga asawak, gapo ta nagasawa kami, babaan iti kaugalyan mi idi, ket may papan iti daytoy ti innak ibinglay. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Waldo, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Apay, anya nga minti nararamid mo, agdardara matenday tadapan mo. Natudok nga ron iti basit aruno, damagang pailaang. Babit lang agbiro kak iti bulong nga itapal ta, tapno agsardeng ti panagdara na. Agyaman na. Oh, daytoy. Aday ta. Inton sumaruno, agan-anat ka ngamin nang runak at babae ka. Sige, agyaman nak unay. Anya itayan tinagan mo? Siyak ni Sonyang. Sonyang gayam tinagan mo. Uwan, mabalin ka di apakiyawat mo kanyak day tabigao. Daytoy, Sonyang? Uwan. Sige. Inton maminsan tumanen Sonyang. Tatang, adda nakita ka balasang ijebantay, iti napanak na ngayo. Kate, anya ko maita. Tatang, tulungan na kuma. Ingkay danunan ni Sonyang, agayatak ken kuana. Sunyang. Jay ka di anak ni Mareng. Siguro jakmat dinamag no asino tinanang na. Ang ambaraw. Sigurado ka kadeh nga ayat ang. Hawan tatang, isungarod nga ibagbagak ita. Mala. Kasaritak tinaam kanti ulitig mo. Tamapan kamin to inton Sabadaw. Inton bigat ko man tatang. Tapno saan abumayag? Si kamet anak ko. Aguray ka pa'y ta isaghanaan tayo iti hostaw. Ta saan asin sinanday ta. Hawan matkit di Mala. Agkagat ka pa'y ngaraw anak ko. Ta dagaya man ti planom ang mga asawa. Waldo, sigurado ka kadi iti pangadang mo. Wen Burton, agayatak namin talaga kini Sonyang. Amok ni Sunyang. Naanaws, kan nagagat abalasang. Wen Burton, nadlaw ko dayta iti damo apan nakakita ken kuana. Ngamlaglagi pamawal daw. Saan asin sinantibiyag ti adda asawa na. Dakkel ton ti pagdumaan na, itaabaro ka. Wen Burton, ngamawanan nyaman na dayta. Basta lakit di maasawak ti ay-ayat at unay a babae. Sa bagay, nanakam kan nagagat ka, Waldo. Iso nga amaw, awan to ti pagparikutan ni Sunyang. Nagpintas ka talaga, Sonyang. Di nakman kasarsarita, kagurgura ka. Ngam ay-ayatan ka, Sonyang. Iso akinid daw ko titulong dagiti lalakay. Tapno tulagan dan ti kasarata. Day tangarod kat, saor kayo. Tilang pagayatam ti sinurot da. Uray ko no saan nga iti kabiitan a panawan ti panagkalay sata. Pasensya ka kuman, Sonyang. Ngam ikarik, aywanan kan ipatag ka. Uray anya pa'y ti mapaspasamak. Sigurado laang Tapno adamot gunggunak a pinilit da nga ipaasawa kan ka. Wen Sonyang, di kanto pagsangitan. Gapo ta ay ayatan ka unay. Sapay ko mga rod, tanapudno ka kadagita asaom. Tanuam mo, adi mo matlaang kabailan nga aramidan. Bayan naklaangan, tapno makiasawa akmot iti lalaki nga ipitpitik to'y puso. Ikarik, Sonyang, di ka madanagan.
No, dala ko Mama Aramida. Sana kapay kalay sa kan ka. Ah, Ngam saan mo ta mabalin at ngarot dagiti dadakkel ko. Kan dagiti panglakayan. Kan maysa. Awan ti amo ka papanan. Ola, di ka nagsangit, Sunyang. Sana bali. Aramidak amin apagrebangak kas asawam. Tapno di kanto agbabawi. Magagara naklauna yan ang maadaan iti anak, Sunyang. Urayam pa'y awal do. Saan mat nga inapuraan dayta? Sa bagay matkit di Ngamay mayat ko man wadda itan. Ay na, Waldo. Saan nga amin akayat mo kat magunod mo adagos? Imposible mo't adi mo amo dayta. Lakay kamot ton iti panagkuna. Uwen ka di, Sunyang. Husto launa iti imbagam. Mutlagayam. Pala, di ka nagbisuot. Pasensyakan, bakit? Baraw, saan ka di pa'y amasikog ni Sunyang? Saan pa'y nga rod, tatang? Saan na pa'y siguro panawin, anak ko? Urayin niyo Uwen matkit di Ngam manumot na bulan tinapalabas. Sipod nagasawa kami. Amangan no saan mo't ang makaanak ni Sunyang, tatang? Ay unay kan. Di ka agsaw iti kasta Saan laada kayaw ti kasta? Handa pa'y dagiti naduma amatawnan nga mawampay anak da. Kasta aya, tatang? Wen anak ko. Isu adi ka agpanunod iti anyala ditan. Uwen, tatang? Angam ni di mun ulitan di imbagam. Amangan numangag ni Sunyang, kat ad-adda nga agsakit tinakam na. Laglagi pa ana itulag kayo laeng. Amangan no panawan na ka, numangag na dagiti ibagbagam. Uwen, tatang? Apay nga paray, saan mo't nga agsikog ni bagat mau? Uwen nga rod, pare? Ay, awan paray. Kapoy ka. Ang mga nulumakay kan, kat di ka pa'y lamaadaan iti anak. Oo, apay ng agsinaay ka, pare. Parikot kumutla ang nga rod dayta, pare. Kayat ko kumamot ng timadaan iti anak. Tapno adda serbi nang agsalsalo kagak. Ay, na yan, pare. Di kan agparikot. Dumtang tulat ta. Kaanon to? Urayam ka day, pare. Amangan no sinakit mo, di imbagak akapoy ka. Angaw ko lang dayjay, pare. Saan magkit day, pare? Mala, agawit ang arudan. Amangan no urayin na kan ti asawam. Ha? Nabartak ka si Mangpet? Kasi makita mat, Sunyang. Sanak matkit diya na barta ka unay. Amok pala ang tilubong ko. Anya? Kanya, masikog ka din, Sunyang. Unay kamatan, Waldo. Kaano laang ididinamag mo dayta? Ita, damagan nakmanan. Anyan di kastoy. Kaano ta payamadan iti anak? Lupas kan samad, Sunyang. Anya? Apay nga, di ka matanagsikog. Manwa bulan ang tinapalabas. Di na kumamot pagsawan iti kasta, Gaputa jak mutla ang ammo no apay. Amang no saan pa'y matapanawin, Una yun dayta. Nagsakit mo ti panagsasa Waldo. Apay ngamin nga inasawa na. Anya nga ita, di agparikot ka. Saan ko abasol, no apay asa anak pa'y laang nga agsikog itilas ultima no abulan a panagdan nata. Nga mamati adan tulat ta iti umno a panawan. Dumteng tulat ta dayta. Sige, maturog kan. Baliwan tanton ti agsarita inton mausawan ka.
Agrubrubuat ka mat Sunyang. Apay, papanam. Agawid akong ijibalay dananang ko, Waldo. Ha? Taapay. Agsinatan. Anya? Saan ka ding imbagam alupusak? Pakawanan na, Sunyang. Naibagak lang dayjay, gapo iti bartak ko. Uray na bartek ka nang ibagay iti kasjay. Amok lata nga agparparikot ka, gaputa sa anak nga agsiksikog. Ngaman niya nga ron ti mabalin ko, no talaga nga awan pay. Di nakpanawan, Sunyang. Pakawanan na kumano ang yaman tinaibagak iti rabi eh. Ikarik, jakon ulitan. Sa anak matlaang anaragsak iti biyagta kasagasawa. Gaputa na itulag talaang. Isa palubusan na kuman apumanaw di ti balay mo. Ay, saan Sunyang? Ikarik, jakon ulitan dayta. Kat sulnitak amin na nagkurangak. Tapno agbalin ka anaragsak iti danak. Kas iti ingkarik idikan ka. Ay, unay kan aya baraw. Binilin ka mat ide. Hadi mo ibagbaga ti kasjay iti asawa. Hangam imbagam kit dain. Agbabawi ak nga rod tatangan ng ibaga iti kasta. Ngam nalpasan, naibaga akon. Ay, di ka agpampanaw-naw, barok. Di mo pinanunot ang makapasair ti kasjay abalikas. Gapo iti bartek ko, tatang. Isuadyak na lapdan ti bagi ka ng ibaga. Ay, malah, barok. Basta di mo ulitin ti inaramid mo. Wan, tatang. Amom luling. Makayawan akman iti kinapintas mo. Kasta ka di, Waldo? Wan loling. Si kalaang tinakakitaak iti kinapintas ang nagpayduma. Imposible, ah. Agpayso. Ay na, adan asawam, Waldo. Kaya't nasawan. Kasta mo tinakitam iti asawam, idi. Idi dayta, loling. Sika talaga, Waldo. Patsinak loling. Gapot agpayso dagiti ibagbagak. Ay, sos, Waldo. Agar-aramid ka iti pakaisagmakam. Apay ka di, Borton. Addan asawam. Ngam, apay nga inaram mo pailaang niloling. Di nakmatla maipayan ti asawak iti anak. Anya? Wen Borton. Isu ama uma akon kan kuana. Dayta ka diti makagapaw. No apay ang nagbiro ka iti sa balay? Wen. Ay, kasano nga rudan? Tsaka mo. Bahala na dyan ako na ti Tagalog. Ay napare. Isardeng munday tangar aramidam. Tas saan nga umdas ti kaawan anak yu iti asawam. Tapno agsapol ka iti sa balay. Pare. Laglagi pa ma. Saan ang nagayatan ni Sunyang ti panagasawa yaw? Di usto. Tapno isunti agdisnudo ang mangisina kanyak. Ah, ay. Jack ammo noan niya ti mapaspasamaken ka, Waldo. Saan ang nasaya at dayta? Agasawa kayon. Isu nga ayatem ken ipateg mo ni Sunyang. At daman wenno awan anak yaw. Waldo, amangan numadanunan na ni Sunyang dito, eh. Saan, loling? Saan abo mabaday jay? Kasano nga, numapan aglaba ijay waig. Saan matamap-mapan ni jay waing? Sila datawa. Unarod. Ha? Waldo? Aha, Luling? Anya ter aramidan nyo dito? Ah, Sunyang. Sunyang? Apay nga da ka ditoy? Kan anya ti aramidam ditoy? Anya nga tano da kayo ti pagdamagak? Anya ti aramidan nyo dito? Ah? Ay, kwa, awan, Sunyang. Nagrana kami laeng. Iso ang nagsarsarita kami biit. Wen, Sunyang. Sa anak amamati. Ngam sige, panawan kayon dito. Agsarita tanto apaman ang makaawi da, Waldo. Di na kon paglibakan, Waldo. Ammo kon ti amin. Ha?
Maawata ko no apay akas di tilangayo ken ni Loling. Idi nasangputan kayo iji kalapaw tayo iji talon. Adda relasyon nyo adwa. Ha? Apay nga inaramid mo kanyak ti kastoy. Pinilit nakpaymat nga rod nga inasawa. No kastoy matla ang gayam ti aramidam kanyak. Binaybay anak kumaa. Tapno inasawan ak ti sabali. Diyay mangipatpatag kan mangayat kanyak itipudno. Pakawanan na ko, Sunyang. Wen, mapakawan ka. Ngam jakon kayat ti makidanakan ka. Gaputa nagaramid kan iti may kaniwas. Kat amangan no aramidam tumanan iti may kadwa agundaway. Saan, Sunyang? Urnusan ta ti amin, kat mga barwanan ta. Saanan? Makidan na kalaangan ka ni Loling. Tay sumat ti kayat mo. Sana bali. Apaman amay pasngay ko ti anak ta. Jak to ipaidam kan ka. Anak ta ko nam, Sunyang? Wan Waldo. Ngam sayang. Gaputano kaano pa'y ama si Kugak. Isumot ti panagaramid mo iti saan anasayaat. Naupayak unay kan kanwal daw. Ingkarim hindi nga ayatan kan ipatag mo ni Sunyang nga anak ko. Iso nga intulok ko nga asawaan, ngamsaan mat gayam. Pakawanan da ko man, Nanang. Ikarik, jakon ulitan ti inaramid ko. Basta tulungan da ka mga ayaw ka ni Sunyang. Lading itag, ngamdya kon inakman ta anak ko, Waldaw. Ngamday to'y laang ti makunak. Makidan naman manan kan kawan no saan. Mangipaay kay ti dua ababoy. Kas nakaugalyan tayo, ta nagbasol kamay. Nanang. Ano san nyo kumaday ta kondisyon ko, Anya nga road kat isumatar aramidan tayo. Wey, nabalayan. Maawatan ka. Sige nga road, mapanakaw. Tatang, nya ti aramida. Di na kun kayat ni Sunyang. Dayta ti ibagbagakan ka, anak ko. Saan ngamin anasaya at ti inaramid mo? Kan saan akas karina? Anya nga ti aramida? Kasarita man ay imbag ni Sunyang. Nang runa, kat addan to anak yaw. Uwan tatang, kat sapay la ko ma. Tamornos ti amin kada kami kini Sunyang. Iti saan na nagbayag, nakisinnoblian mo't lakanyak ni Sunyang, gapo ta pinanunot na ti masakbayan ti anak mi. Jakon inulit ti inaramid ko, agingga anaayat nakmatlaeng ni Sunyang. Ita lakay kan bakit kamin kini Sunyang, kat addamat den pamilya ti anak mi. Kat kanayon ko nga istoryaan ti kapadasan mi, takunak, apagsarmingan da, tapno didak tuladan. Tapno awanto ti pagparikutanda iti udina. Alakastan, katagyamanak. To'y pagayam mo, Waldo. Agyaman kami iting kapanang ibinglay iti kapadasam. Manong Waldo, wano tata Waldo. Kat sapay la kumatag, balinmat da iti apalagip, kadag iti addaanan asawa. Tadida agar aramid, iti sana may parbang. Gapulaeng iti parikot. Gaputa sana masulbar ti may sa aparikot, babaan iti may sapay aparikot. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad iti nagan a Waldo, dinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, June Rebotazo. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.